Meloki pakanjaki teppe'ta, pamegaiwi sikkiri tau sesena Puang Allah Ta'ala. Apa kata Rasulullah? "Jaddidu imanakum bila ilaha illallah." Perbaharuilah iman Anda, pakanjaki teppe'ta, karena sesungguhnya iman itu, ya, karena, apa ini, dengan selalu membaca la ilaha illallah. Ya, jadi carana iyaro ko meloki pakanjaki servis iyaro teppe'ta, ya, nasaba itu teppe'e perlu iservis, Bapak Ibu. Oh, Ibu. Iyatu teppe'e perlu iservis. Tania HP mi melo iservis. Tania ritu motorota melo iservis. Otota, tapi teppe'ta paimeng perlu to iservis. Aga paservisna? Selalu membaca la ilaha illallah.